pertanyaan pertama, pakai Minecraft apa? 17 Bedrock, oke. Kedua ini, kenapa pakai suara palsu? Apa itu suara asli? Ya malu aja sih. Pertanyaan kedua, oke. Tinggal di mana? Kabupaten Probolinggo, Kecamatan Lumbang, Desa Sentul. Lagi ngapain? Lagi kayang. Cara komen di YouTube gimana? Lu komen pakai apa, anjing? Lanjut. Jago Bedwars, Bang. Kalau kita mabar. Gak jago gue anjing. Oke teman-teman, jadi segitu aja video kayak saya. Karena gak ada yang tanya anjir. Itulah, kalian tanya aja ya sekali ini. Jangan lupa like, subscribe, and like.